Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Glad tidings we bring to you and your kin. Glad This is for Christmas Bengali and a Happy refugees New Year. in Chhattisgarh, in Raipur. They demonstrated before the state assembly, and Subodh Biswas, Subodh Biswas, the president of Nikhil Bango Udbastu Samiti, wrote, অনতি বিলম্বে লক্ষ লক্ষ উদ্বাস্তুরা ফিরে পাবে মাতৃভাষার অধিকার, পাবে ভূমির অধিকার, পাবে জাতি প্রমাণপত্রের অধিকার। রায়পুরের মাটিতে উদ্বাস্তুরা নূতন ইতিহাস গড়লেন। আজকে আনন্দের দিন, গর্বের দিন। যারা প্রত্যক্ষ বা পরোক্ষভাবে আমাদের সহায়তা করেছেন তাদেরকে সবাইকে ধন্যবাদ জানাই। ডক্টর Subodh Biswas, he posted this, and for me, we minorities, including Bengali refugees countrywide, suffer because of partition for Hindu nation protested by Bahujan and Muslim. And thus, I am discussing this book written by our friend, our respected friend Shamsul Islam in detail. And the content of this book is, it is forwarded by Professor Harvans Mukia, and I have to read some the flap of the book. Dr. Shamsul Islam has written the most neglected chapter in the history of Indian freedom struggle on Muslims who were opposed to partition based on groundbreaking research. It is an outstanding contribution which should set the record straight in great measure. Dr. Ishtiaq Ahmad, Professor Amirax, Stockholm University. The important study on the partition of India based on contemporary original sources suggests that the 1940-42 there was more support among Muslims for an undivided India than for Pakistan option. That in 1940-42 there was more support among Muslims for an undivided India than for the Pakistan option. The failure to remember voices such as that of Allah Baks, who opposed two-nation theory vehemently and paid for his life, has helped the Hindutva camp to divert attention from its own commitment to the two-nation theory. Dr. Richard Bonney, Professor, Emeritus, University of Leicester. The failure to remember voices such as that of Allah Baks, who opposed two-nation theory vehemently and paid with his life, has helped the Hindutva camp to divert attention from its own commitment to the two-nation theory. Dr. Richard Bonney, Professor, Emeritus, University of Leicester. Dr. Shamsul Islam's book is a very timely intervention in the debate about the role of Muslims in India's partition.
Relying on contemporary documents, he quashes the popular myth that India's partition was due to Muslims. He deserves all the credit for demolishing the two-nation theory and upholding the values of composite Indian nationalism, which a majority of Indian Muslims adhere to. Dr. Ram Punyani, Chairman, Center of Study of Society and Secularism, Mumbai. And Anand Padwardhan wrote, Muslims against partition who paid with their lives. Now, let we have the some visual, and it would before we discuss, we have to see the plight of the refugees worldwide. Aylan Kurdes, Syrian child who was crying the world. Do you remember? It is Aylan. Aylan. It is the plight of refugees worldwide. It is our plight, it is our life, it is our existence endangered, deprived of civic and human right, and every one of us, from the refugees, from the minorities, has been reduced to the destiny of Aylan sooner or later. Anand Padwardhan said, Muslims against partition who paid with their lives for Hindu-Muslim unity. Muslims against partition who paid with their lives for Hindu-Muslim unity have been written out of history in official Pakistani discourse for obvious reasons. More shocking, they were written out of Indian history as well. It is this glaring missing chapter that Shamsul Islam's matter of fact, meticulously researched and immensely readable book gloriously fills. Anand Padwardhan. I have endorsed this book even before reading because I know the subject and I am a son of a peasantry, Indian Bengali peasantry, which is known for Sannasi rebellion, Indigo revolt, Matua rebellion, Chandal movement, Santhal insurrection, and Munda insurrection. I bear the legacy and I bear the legacy of the Holocaust
the degeneration and the plight of refugees, and my father bearing cancer in its vertebra, ran countrywide across the border for the cause of the refugees, their civic and human rights, their land rights, their right for mother tongue, their right to reservation, their right to vote, their right to citizenship, and it is a family legacy for us. I understand the Muslim psyche in India. I understand the minority psyche, their suffering and plight, their aspirations and ambition, because as being a son of a refugee peasant, I have no status. I am reduced to the junior most status as a professional journalist, despite top professional ranking, and I have been worked round the clock in different languages, mainly in English, Bengali and Hindi, and I know Marathi, Gujarati, Gurkhali, Punjabi and other Indian languages, and I always try to break the barriers of languages and identities, and I fight for the agenda of caste annihilation, the incomplete mission of Baba Sahib Dr. Ambedkar, and I have paid the price, and I have not to repent. I am just sorry that I am shocked to know that we are so alone. I have been writing for 4 decades, and I have always tried to post and share everything related to every basic issues written by anyone from any quarter, from any color, from any ideology, or from any identity without any discrimination. But nobody whom we support so much likes or shares or views our opinion, our writings, our videos. It is the tragedy, and our news portal Hastakshep has to be closed down almost 7 days. We have not got a single phone call, a single query, and the committed manpower countrywide, the activists and the political parties and those who claim to consist of the committed resistance group, committed group of public hearing, they just ignored us, and this fight, this writing, this speaking seems to be very, very worthless, and I am sorry to disturb you for nothing, even for that, because I belong to the Himalayas, and we, the people in Himalayas, I am a Kumauni Bengali, as Mahasata Devi wrote for me in Dainik Hindustan edit column, in her edit column, she branded me a Kumauni Bengali, and I am proud for that. And being a Kumauni, I know that we have to scale the altitudes, the rivers and the Pagdandis all the time. We can't stop. We have to go miles for survival, to sustain
our existence, and I may not afford to stop at any point until I cease being. And now I show you, it is Mail Online. Yes, what was I was? I was trying to get Allah Bucks. Who is Allah Bucks? No, I am not getting the video. I wanted that video. Allah Bucks. Today is Manusmriti Dahan Day, and I have written this morning on this topic also. I have addressed, and now I show you, because we have to remember it is the Manusmriti for which तो आधार मानने वाला होने के नाते मैं कट्टर हिंदू ब्राह्मण हूँ, अछूत जात पात मानता हूँ. It is the psyche of the hegemony, the inherent caste system, which is the basic cause of our suffering, our plight. India was partitioned because the hegemony had to be sustained, and it was a grand alliance of Hindutva. And Jinnah came much later, after Fazlul Haq was killed, after Krishak Praja Samiti was killed, and Jinnah accomplished his agenda of British program to divide India just because Gandhi was marginalized and Gandhi left Delhi. Shyam Benegal has included this episode of Gandhi leaving Delhi and leaving for Kolkata, Noakhali, just before the transfer of power, transfer of population. It is just because of this Manusmriti that we are a divided country, and we are a partition country, and Muslims are held responsible for the partition of India by those forces who partitioned India and who rewrite history. Shamsul Haq has done an excellent work for this. वैश्य शूद्र 4 वर्णों में विभाजित हुआ और सारा देश 6000 से भी ज्यादा जातियों में बंट गया. जाति व्यवस्था एकता और समानता के विरुद्ध है. हम शूद्र यानी ब्राह्मणों के गुलाम. हमारा क्या अपराध है? हमें क्यों अछूत, पिछड़े, अल्पसंख्यक, आदिवासी करार दे दिया गया? हमें इसका उत्तर खोजना है. इस खोज के दरमियान बनी ये फिल्म किसी भी जाति, वंश या वर्ण के खिलाफ नहीं, बल्कि सबके लिए समानता का दस्तावेज है. आइए इस खोज में आप भी हमारे साथ चलें. Shamsul Islam taught political science at the University of Delhi. As an author, columnist and dramatist, he has been writing against religious bigotry, dehumanization, totalitarianism, persecution of women, Dalits and minorities. He is known globally for fundamental research work on the rise of nationalism and its development in India and the world. I endorse this book very, very strongly as a most important document for all the refugees, irrespective of identities, because it is the basic root for our plight that we are deprived so much so
who deprived us till this day, they claim to reverse it. And they are not going to celebrate the Manusmriti Dahan Day as they celebrated Ambedkar Jayanti and as they celebrated the Samvidhan Divas. They are not celebrating, and it is the Assamit. It is the Assamit. The Assamit of the Hitler nation. It is our history. The peasantry has always been suffering, and it is atrocity by the jamidars, by the rulers, and those jamidars and rulers are ruling India, Bangladesh and Pakistan, the partitioned united India. It is the Assamit Abhiyan, the Assamit campaign, and the horses run, the bulls run. It is bull run infinite for which we have to suffer the ethnic cleansing. We have been excluded by Manusmriti from the spheres of social, economic, political, cultural equality and justice. I have no status. I am reduced to subhuman. And we, the minorities, including Muslims, tribals, and the refugees, irrespective of identities, have to share the same psyche of insecurity. As human, we have to subordinate to the ruling hegemony. We have to support them, and they have to capture our dais, our forums, and it is it. And it is the story, it is the irony that we are not allowed to scream, we are not allowed to raise our voice, to raise our demands without the permission of the hegemony. We cannot breathe without their permission. We cannot drink without their permission. We cannot speak without their permission. We cannot eat anything. We cannot survive without their permission. स्वतंत्रता पूर्वक जी रहे मूल निवासियों को आर्यों ने कपट से अपना दास बना दिया. It is a different story, and it is told again and again. I am not going to that. शास्त्र को आधार मानने वाला होने के नाते Baba Sahab burnt Manusmriti, and it is today is Manusmriti Dahan Day. हिंदुस्तानी इतिहास में इसकी कोई मिसाल नहीं है. मैं इसकी तुलना सिर्फ उस मीटिंग से करूंगा जो फ्रांस में सन 1789 में हुई थी और जो फ्रांसीसी क्रांति की शुरुआत थी. हमारी परिषद हिंदुस्तान में ऐसी ही एक सामाजिक क्रांति की शुरुआत है. हम एक लड़ाई का Those who celebrated Dr. Ambedkar Jayanti, those who celebrated Samvidhan Divas, they are not celebrating this Manusmriti Dahan Divas. नहीं हो जाएंगे पानी पीने से उस तालाब का. लेकिन हमारा ये कदम साबित करेगा कि हम लोग भी इंसान हैं. हमें ये सिद्धांत लागू करना है कि हिंदुस्तान में किसी भी व्यक्ति की योग्यता उसके जन्म के अनुसार नहीं बल्कि उसके गुणों से तय होगी.
यहाँ हम हिंदुस्तानी समाज की नई रचना करेंगे, जहाँ न ही जाति प्रथा होगी और न ही वर्ग भेद। It is the mission of annihilation of caste ignored, forgotten. होते हैं और समान रूप से मरते हैं। चलो नष्ट करें असमानता से भरे हुए पौराणिक हिंदू धर्म ग्रंथों की सत्ता को। भाइयों और बहनों, धर्म और गुलामी एक साथ नहीं चल सकते। भाइयों और बहनों, वैसे तो जन्म से मैं ब्राह्मण हूँ, लेकिन मनुस्मृति के सिद्धांतों का स्पष्ट निंदक हूँ। वो प्रतीक Brahminical system is not all about Brahmins. अन्याय का प्रतीक है। मेरा तो प्रस्ताव है, Those who support Manusmriti, they are Brahminical. जड़ का, मनुस्मृति का, And this gentleman is himself a Brahmin. And he is opposing Manusmriti. शुद्रतु कार्ये दास्यं, कृतमेव वा, दास्यायं वै सृष्टोऽसौ, ब्राह्मण्यात् स्वयंभुव। वैश्य शूद्र प्रयत्नेन स्वानि कर्माणि कारयेत्, कौरुचितोऽसौ कर्मभ्य शोभयेतामिदं जगत्। न स्वामिना निसृष्टोऽपि शूद्रा दास्याद्मुच्यते। निसर्गजं हिततस्य कस्तस्मात् तपोगतः। उस विराट पुरुष के मन से चंद्रमा, उसकी आंखों से सूर्य, उसके मुख से इंद्र और अग्नि, उसकी सांसों से वायु ने जन्म नाभ्यासीदन्तरिक्षं शेष्णोऽद्यौ समवर्तत अध्यां भूमिर्दिशश्रोत्रात् तथा लोकागुम् अकल्पयन्। आचार्य विष्णुगुप्त एक शूद्र को मगध के सिंहासन पर बैठाने की तैयारी कर रहे हैं। आचार्य विष्णुगुप्त को पूरे जम्बूद्वीप में मगध के राज सिंहासन पर बैठाने के लिए कोई योग्य क्षत्रिय न मिला। मन में नहीं आता तक्षशिला का यह महानाचार्य ऐसा क्यों कर रहा है? कौन है ये चंद्रगुप्त? जितने मुंह उतनी बात। कुछ लोग कहते हैं वह मुरा दासी का पुत्र है। दासी पुत्र? और कुछ लोगों का कहना है वह पिप्पली वाहन के मौर्य कुल में जन्मा है। मोरों का पालन करता है उसका परिवार, इसलिए मौर्य कहलाते हैं। मोरों का पालन ना तो क्षत्रिय करते हैं ना दैत्य, है तो नीच जन्मा ही, हीन कुल का है वो। एक हीन कुल में जन्मे व्यक्ति को राज सिंहासन पर बैठाना, ये तो वेदों के आदेश की अवहेलना है। यदि आचार्य विष्णुगुप्त ऐसा करते हैं तो हमें उनके आदेश की अवहेलना करनी होगी, विद्रोह करना होगा। आचार्य, मगध के कुछ गांवों में ब्राह्मण सम्राट चंद्रगुप्त का विरोध कर रहे हैं। क्यों? लोगों में अपवाद है कि सम्राट ही उन्हें भीतर ले आओ। मगध के
श्रेष्ठ विद्वान नहीं, ब्राह्मणों को एक साथ मिलने का अवसर मैं चूकना नहीं चाहता था, इसलिए मैं चला आया। क्या हम लोग बैठकर बात नहीं कर सकते? क्या आपको पूरे भारतवर्ष में चंद्रगुप्त से श्रेष्ठ व्यक्ति नहीं मिला जो मगध के सिंहासन का अधिकारी हो? नहीं आचार्य, जिसने भारतवर्ष को आत्महीनता, पराजय की निराशा और यूनानी शासन की दास्ता से मुक्त कराया हो, क्या उससे भी श्रेष्ठ नायक मगध में कोई है? शूद्र कब से श्रेष्ठ हो गया आचार्य, जिसका स्थान चरणों में हो? ये राष्ट्र आप जैसे विद्वानों को कभी क्षमा नहीं करेगा जो वेदवाणी का गलत अर्थ लगा रहे हैं। तो आप It is Chanak उस मंत्र का जो who हमारे is बता रहा है। glorified as Hindutva icon. And listen what he said. बना ब्राह्मण, भुजाओं से बना क्षत्रिय, जांघों से बना वैश्य, पैरों से बने शूद्र से श्रेष्ठ है। वेद वांग्मय में पूरे ब्रह्मांड में व्याप्त आत्म तत्व की कल्पना आदि पुरुष यानी विराट पुरुष के रूप में हुई, जिसमें मुख को ब्राह्मण, भुजाओं को क्षत्रिय, जांघों को वैश्य और चरणों को शूद्र कहा गया। इसीलिए उस समय की सामाजिक व्यवस्था में शूद्रों को हीन माना गया, जबकि वास्तव में वेदों का ये अभिप्राय नहीं था। वही पुरुष सूक्त ये भी कहता है कि ये पृथ्वी भी शूद्र है, क्योंकि उस विराट पुरुष की नाभि से अंतरिक्ष उत्पन्न हुआ, मस्तक से जूलोक और चरणों से पृथ्वी। ये पृथ्वी हमें धारण कर, हमारा पालन करती है, इसलिए ये शूद्र है। ये पृथ्वी हमें जल देती है, फल देती है, अन्न देती है, इसलिए ये पृथ्वी शूद्र है। आचार्य, शूद्र तो उसके चरण है, उसकी आंखें सूर्य है, जिसका मन चंद्रमा है और वायु जिसकी सांसें है। ऐसे ब्रह्मांड को धारण करने वाला शूद्र है। वर्ण का शाब्दिक अर्थ है रंग। शास्त्रों में त्रिगुण यानी सत्व, रजो और तमो नाम की मनः स्थितियों या मनोदशा को वर्ण यानी रंगों के माध्यम से भी दर्शाया जाता है। इसलिए सत्व को सफेद, रजस को लाल और तमस को कृष्ण यानी काले रंग से अभिव्यक्त किया जाता है। जब मनुष्य अपने अस्तित्व के लिए कभी जंगली पशुओं से और कभी दूसरे समूहों के आक्रमण से लड़ रहा था, ऐसी व्यवस्था में जो सत्व गुण प्रधान थे, जिन्होंने समाज के बौद्धिक और आध्यात्मिक मार्गदर्शन का जिम्मा उठाया, वे ब्राह्मण कहलाए। जो रजोगुण प्रधान थे, योद्धा थे, वीर थे, युद्ध में कुशल और निर्भीक थे, जिन्होंने अपने समाज, अपने समुदाय की रक्षा की जिम्मेदारी उठाई, वे क्षत्रिय कहलाए। जो रजो और तमोगुण प्रधान थे, जिन्होंने समाज के पालन पोषण, भोजन और रोजमर्रा की जरूरतों की जिम्मेदारी ली, वे वैश्य कहलाए। और जो तमोगुण प्रधान थे, जिन्होंने अपने समाज, अपने समुदाय की सेवा की जिम्मेदारी उठाई, वे शूद्र कहलाए। वर्ण की इस व्यवस्था का अपने प्राचीन रूप में जन्म से कोई संबंध नहीं था। तो क्या आप वर्ण व्यवस्था को नहीं मानते आचार्य? मैं वर्ण की उस व्यवस्था को नहीं मानता जो ये कहती है कि वर्ण का संबंध जन्म से है। मेरी दृष्टि में जन्म से कोई ब्राह्मण, कोई क्षत्रिय, कोई वैश्य और कोई शूद्र नहीं होता।
Well, it is not working. The latest byte. अंदर नहीं हो छोकरा यहाँ बाहर अंदर के नहीं है तुम अंदर के मुझे आता आज घर कौन हम मासी नाम छू मासी नाम छू चाहिए अंदर हल It has to be sustained. Untouchability and casteism had to be sustained, and India was partitioned. And it was a different story during India's first war of independence, 1857. ये गाथा जंजीरों में जकड़े हिंदुस्तान की कहानी कहेगी। आज आप सबको 1857 से 1947 तक के इस गदर की कहानी सुनानी पड़ेगी। आगे 1 घंटे तक शहीदों की आत्मा आंखों में भर भर के पानी करेगी। 90 साल की वो लड़ाई आज हर हिंदुस्तानी को याद करानी पड़ेगी। जब जिंदा इंसान बुत बन जाता है तो वो गुलाम कहलाता है, लेकिन जब शहीदों की ये मूर्तियाँ चुपचाप रहकर भी सीधे आपकी आत्मा से बात करती है तो इंसान डर से आजाद हो जाता है। ये गाथा है गुलाम हिंदुस्तान में जन्मे आजाद हिंदुस्तानी। उठाकर तलवार घोड़े पे सवार हुआ वो, बांध कर कफन जब तैयार हुआ वो, दिल्ली छोड़कर भाग गए फिरंगी जब देश पर मर मिटने को तैयार हुआ वो। था एक हमारा भगत सिंह चूमा फांसी से बंदे को, मंगल ने अपनी तलवार से जड़ दिया फिरंगी बंदे को। आज 1 घंटे तक कहीं है एक बात, बार बार 120 करोड़ हिंदुस्तानियों से 29 मार्च 1857 को बैरकपुर में सुलगी वो चिंगारी 15 अगस्त 1947 को कैसे बन गई आजादी की अंगड़ाई। आजादी के लिए दुनिया की सबसे लंबी लड़ाई इसी मिट्टी पर लड़ी गई थी। आजाद हिंद से लेकर विजय हिंद तक की ये पताका कैसे लहराई आज आपको दिखाएंगे। आज सबसे सीधा सवाल, क्या आपको या फिर आपको देश को आजाद कराने वाले 5 शहीदों के नाम भी याद हैं? इस देश को आजाद कराने के लिए 1 लाख लोगों ने अपनी जान की कुर्बानी दी। आज हम और आप मिलकर 1 घंटे का वक्त निकालें। शहादत कभी किसी से कुछ नहीं मांगती। सोचिए, 1 लाख लोगों की कुर्बानी के लिए 1 घंटे का वक्त कुछ ज्यादा है। ये हिंदुस्तान की आजादी की कदर गाथा है। इस गदर का आगाज किसी छावनी में नहीं हुआ। हिंदुस्तान की आजादी की बुनियाद इस गंगा नदी के किनारे एक सन्यासी के डेरे में रखी गई थी। जिस दिन पहली बार रानी लक्ष्मीबाई, तात्या टोपे और नाना साहेब ने अंग्रेजों की हार की मन्नत गंगा मैया से मांगी, उस दिन सिर्फ एक चिंगारी जली। इस चिंगारी में गंगा किनारे मोटी सी रोटी बनाई गई। उस दिन वो रोटी न पकती तो 1857 की चिंगारी पेशावर से लेकर दिल्ली तक न पहुंचती। वो साल 1855 था। हरिद्वार के कुंभ मेले में चंडी पर्वत की शिखा पर रानी लक्ष्मीबाई ने तिलक कर दिया था। मैं लक्ष्मीबाई हूँ, झांसी की रानी। झांसी को
विश्नाम सन्यासियों के आश्रम में ब्रिटिश हुकूमत की जड़ हिलाने वाली पहली Islam dealt with 1857 War of Independence and two-nation theory defied during that time, and I have to read some part of it. The flappers of communal politics and preachers of two-nation theory in our country claim that Hindus and Muslims were never united in the past. They insist that historically both of them have been two separate nations. But when the Indian people arose en masse in revolt against the British rule in 1857, this was not the reality. In the first Indian War of Independence, 1857-59, described as the Great Mutiny by the British, a different scenario prevailed. At variance from the communal divide setting that followed, the official document of the period of revolt like gazetteers, reports, memos, personal narratives and newspapers available in different parts of the globe tell a fantastic story of Hindu-Muslim unity. Tell a fantastic story of Hindu-Muslim unity in this war. I am reading from this book written by Shamsul Islam, Muslims Against Partition. These documents again and again underline the reality that broader sections of these two communities were firmly united against the East India Company rule. They fought with a united determination and laid down their lives together. Even B.D. Savarkar, who later on became a protagonist of Hindu separatists and agreed to help the British rulers in their game of divide and rule, admitted that there was great Hindu-Muslim unity in 1857. His works on the 1857 uprising, the Indian War of Independence,
penned in 1907 elaborated the fact that Hindus and Muslims were conscious that unity among us them was a prerequisite for the liberation of motherland. His work on 1857 was dedicated to the martyrs of 1857, and the list included names of Mangal Pandey, Rani Lakshmi Bai, Nana Sahib, Maulavi Ahmad Shah, Azimullah Khan, Tatia Tope, Bahadur Shah Jafar, Begum Jinat Mahal, and many others, both Hindu and Muslim. Savarkar was all praise for the policies of Nana and Azimullah, which aimed at uniting Hindus and Muslims, so that both of them fight soldier to soldier for the independence of their country, and that when freedom was gained, the United States of India should be formed under the Indian rulers and princes. He gave full credits to Azimullah Khan, a close confidant of Nana and a great military strategist, for preparing a blueprint of resistance to the East India Company rule in the following world. And it is documented. You may have the documents there. सुप्रीम कोर्ट में प्रैक्टिस करते हैं. मैंने उनको पूछा कि भारत में ब्रिटेन की महारानी आए और उसको बिना वीजा के भारत में Rani Lakshmi Bai's fierce fight and great sacrifice is a household story. But what generally is not known is that the commander of her artillery was a Muslim, Ghulam Ghaus Khan, and her infantry was led by another Muslim, Khuda Bakhsh. Both of them were martyred on June 4, 1858. Defending the fort of Jhansi against a combined force of Firangis and Scindia of Gwalior. The Rani's personal security officer was a Muslim lady, Munadar Munjar. She could always be seen with fighting next to Rani in the Battle of Jhansi, Poonch and Kalpi. She died with Rani on June 18, 1858 in the Battle of Koch Ki Sarai, Gwalior. Malwa region in the then General Province, now Madhya Pradesh, was another war theatre where big and crucial battles were fought against the British hegemony. It was the joint command of Tatia Tope, Rao Sahib, Lakshmi Bai, Firoz Shah and Maulavi Fazal Haq, a renowned scholar, which was able to mobilize a huge revolutionary army numbered around 70,000-80,000 fighters. This Indian army, led by them, won innumerable battles against the British and their henchmen. However, in a crucial battle of Ranod on December 17, 1858, when due to the treachery of Stu's princes and revolutionary army led by Tatia Tope, Firoz Shah and himself was encircled, Maulavi Fazal Haq stood as a rock in the way of advancing British troops. He and his 480 companies laid down their lives but were able to save the main force, which included Tatia Tope, Rao Sahib and Firoz Shah, thus saved by the supreme sacrifice by Maulavi Fazal Haq and his comrades. Tatia Tope continued to wage war till the beginning of 1859, and it was due to the treachery of Man Singh, ruler of Narwar, that the British were able to capture him and subsequently hang him on April 18, 1859. Rao Sahib, Pandurang Sadasiv, nephew of Nana Sahib, to continue to wage the struggle and could be captured only in 1862, betrayed by a Maratha chief in Jammu region. He was later hanged in Kanpur. Firoz Shah, for the longest, was never captured and traveled to West Asia in search of help from Muslim rulers for India's freedom. Disheartened by the apathy, he went to Makkah, where he died in 1887. Kota state, now in Rajasthan, was ruled by a Maharao
subservient to the British. The leading courtier of the state was Lala Jayadwal Bhatnagar, a great literary figure who was equally conversant with Persian, Urdu and English. It was found that Maharao was collaborating with the British. He joined hands with the army chief Mehrab Khan and established a revolutionary government in the state. When Kota was captured by the British forces with the help of Istu's neighboring princes, they together continued fighting in the region till 1859. Betrayed by an informer, both were hanged at Kota on September 17, 1860. And वो जब भारत आए Shamsul Islam बंगाल के गवर्नर के presented details of the fight in Haryana, in Rohila Khand, Western United Province, Delhi and Ayodhya. इसके साथ बहुत लोग मेरे इस विचार से असहमत होंगे, लेकिन मैं फिर भी इस बात को कहता हूं कि भारत की आजादी का And it is the main document. Allah Bakhsh leading Muslims against Pakistan. I read. It is from Muslims against partition by Shamsul Islam. The search for the real culprits behind the partition of India in 1947 still continues. This is despite the fact that there is no dearth of writings on the Indian freedom struggle and partition. The standard narrative is that the Muslim League, led by Muhammad Ali Jinnah, was fundamentally responsible for this tragic partition, which became a kind of license for both Hindu and Muslim communal and criminal elements to indulge in mass butchery of innocent children, women and men, large-scale rape and other gruesome crimes. Excuse me. रिपोर्ट सबमिट की ब्लैक एंड व्हाइट में वहां के पार्लियामेंट्री डिबेट में, और बस नेहरू को पटाने के लिए माउंटबेटन को इस्तेमाल किया गया। उस समय वो वर्मा में लड़ाई कर रहे थे, उसकी अध्यक्षता कर रहे थे, उनको वहां से विड्रॉ किया गया और बेडन को यहाँ पर जो कि इस समय यहाँ का वाइसराय था, उसको विड्रॉ करके माउंटबेटन को एडविना और उनकी बेटी पामिला, इन तीनों को भारत में तैनात किया गया और एडविना को another story. Do you remember this film Junoon, made by Shashi Kapoor? अरे चाची आदाब वालेकुम सलाम। This is Junoon. आदाब हमारे चार साल हमसे उनके हिसाब से हम तमाशबी में तमाशा देखने आए हैं। तो हमारी दुल्हन बेगम मुंह फुला के बैठ गई और हाथी में आपको झटका आ गया ना बड़ा। हाँ, बात का मजाक उड़ाए बगैर आपका तो खाना नहीं हजम होता। उन बेचारों को क्या बीत रही होगी जरा ये भी तो। It is Junoon. On 1857. जान हमारे हाफिज भाई के सोचने का ढंग ही उल्टा, उनका बस चले तो आग झपटते अंग्रेजों से झुक पड़े, लेकिन उनके औरतों की बात उठी नहीं। लेकिन हमारी लड़ाई अंग्रेजों से है, उनकी बीवी और बच्चों से तो नहीं। ये सब कहने की बात नहीं है। तो जब जंग होती है तो औरत लाख चहकाया में टूटती है, दुर्गत उन्हीं की होती है। अभी तो जंग की इब्तदाई है। I am reading from this book, Muslims Against Partition by Shamsul Islam.
The standard narrative is that the Muslim League led by Muhammad Ali Jinnah was fundamentally responsible for this tragic partition, which became a kind of license for both Hindu and Muslim communal and criminal elements to indulge in mass butchery of innocent children, women and men, large-scale rapes and other gruesome crimes. The Junoon is in background. Those who subscribe to the Hindutva school of thought covered up the fact that they, like Muslim League, subscribe to the two-nation theory and wanted to have an exclusive Hindu Rashtra similar to the Islamic State. Those who subscribe to the Hindutva school of thought cover up the fact that they, like Muslim League, subscribe to the two-nation theory and wanted to have an exclusive Hindu Rashtra similar to Islamic State. Thank you, Shamsul. I have been writing and speaking on this argument for since 2000, and you have provided us with adequate evidence. Thanks, Shamsul. Unfortunately, this kind of discourse is becoming more acceptable among the Hindu middle classes with the recent upsurge of anti-Muslim rhetoric of the Hindutva bandwagon. This view does not have place for the concept of the patriotic Muslim, those Muslims who risk their lives to fight for a united and secular India. One such example is of Allah Bakhsh, who was born into the Sumru clan of Sindh. He belonged to today only it is very amusing that speaking to the Afghan parliament, our Prime Minister Narendra Bhai Modi branded Simant Gandhi Khan Abdul Ghaffar Khan as an Afghan and credited our freedom struggle to the Afghan people. What a liberal way of thought. And he was glorifying the monarchs who crossed the Khyber and Hind Kush. Well, I am reading from Muslims Against Partition. It is cold and it is hot. अभी तो टहली को टहली से जुदा करके टहली को कुतर दिया और तल्ला मारी की जान ले ली। अब चले हैं शायरी पकड़ के जबान खींच कर चीर करूं खिलाड़ी ना खिलाई जा रही है। अगर किसी के घर फाइल हो तो मन की दोस्ती क्या कमी है? वैसे सावन ही है ना? वो आसमान पर क्यों उठा रखा है इसने? सलाम तुम दे रहा हूँ मैं इसे। मैं देख बड़े आराम से हुई चलाते रहे घर में। सरपंच ऐसे कह के उस मेरा मिट्टी करते नहीं कर पाती तो कहना। हाँ कानपुर की जन से दौड़ आएगा तुम्हारा हुक्म बजाने। जब मैं जान दे रहे सरपंच भाई घर में चूड़ियां पहन के नहीं बैठे हैं। कभी इसे कौन जमाना लगा मेरा? अब मैं यहाँ बैठो मेरी बात सुनो। It is Junoon. मेरी बात सुनो। काठी की बड़ी सही लड़की, लेकिन उम्र में कम है। Shashi Kapoor playing the protagonist. पहले आप भी तो हिंदू थी और आपकी उम्र कुछ इतनी थी। लेकिन ना तो मेरे बाप का सर काटा गया था और ना मैं कैद करके यहाँ लाई गई। चाची आप बात को घुमा देती हैं। मुझे लड़की चाहिए और मैं टंके की तौर पर कह देता हूँ उसे पाकर ही रहूंगा। Junoon. The film was, and Sanjana Kapoor, our friend, was introduced in this film.
It is another film, Garm Hawa. I have discussed this film, and it was directed. It is very important film, and I have already discussed it. The view does not have place for concept of patriotic Muslims, those Muslims who risk their lives to fight for a united and secular India. On such example is of Allah Baks, who was born into the Sumru clan of Sindh. He belonged to a family which owned large tracts of land, was in the contract business. His political career started in 1923 when he was elected a member of Sukkur district board, later becoming its president. In a major push to his political career, he was elected member of Bombay Legislative Council in 1926 and led the movement for the separation of Sindh from the Bombay presidency. He formed the Sindh People's Party in 1934, which later came to be known as Ittihad or Unity Party. I could not get any visual relating to Allah Baks, and it is the scene of the partition. I have been sharing the Holocaust. It is directed by Sathu, the excellent film. It is the scenario of partition, the Holocaust. Gandhi was killed because Gandhi was against partition, and Gandhi left Delhi before the partition. Now I come back to the Allah Baks story. After the separation of Sindh from Bombay in 1936, he continued to be elected as Sindh Assembly member. Allah Baks was a prominent politician of Sindh who served as the premier of 2 terms starting from March 23, 1938 to April 18, 1940 and March 7, 1941 to October 14, 1942. We have no description of Allah Baks, and in independent India, independent Pakistan, independent Bangladesh, nobody remembers Allah Baks or Fazlul Haq, who favored united India, and our Prime Minister brands Simant Gandhi Khan Abdul Ghaffar Khan as an Afghan, a foreigner, not Indian, mind you. Allah Baks renounced his titles of Khan Bahadur and OBE as a protest against the British government policy of repression. Mind you, Allah Baks renounced his title of Khan Bahadur and OBE as a protest against the British government policy of repression. In the background it is Garm Hawa. He was removed from office. Thus Allah Baks became the first premier of an Indian province to be removed from office. Thus Allah Baks became the first premier of an Indian province to be removed from office. He was murdered in May 14,
1943 by professional assassins as Mahatma Gandhi was assassinated on 13th January 1948 after the partition, and it was yet another Nathuram Godse. We will discuss these two happenings later in the book, and please read this book, don't miss. It has the exclusive document, the description about Allah Baksh and his fight for united India. And another chapter is very important. I have been referring again and again, and it is about इसीलिए अभी तक कराची नहीं है। अरे मियाँ मैं काय को जाऊंगा, सुना है कराची में ऊँट गाड़ी चले, बाप दादा ने घोड़े जोते, मैं ऊँट जोतूं तो रूढ़ी फड़फड़ाएगी उनकी जन्नत। Praja Krisak Party by Fazlul Haq, I am getting it, and he has discussed Muslim patriotic individuals and organizations. He included Shibli Nomani 1857 to 1914, Mukhtar Ahmad Ansari 1880 to 1936, Shauqatullah Ansari, Khan Abdul Ghaffar Khan, I was referring 1890 to 1988. I would like to discuss this topic on another day because it demands an exclusive talk. Then Abdullah Barelvi Jamaat Ulema Hind Momin Conference, Majlis Ahrar Islam, All Parties Shia Conference, All India Muslim Majlis, Krisak Praja Party Bengal Ahle Hadith, Anjumani Watan Balochistan, Anti-Pakistan movement in South India and abroad. He has discussed, Shamsul Islam discussed every episode with evidences and documents, and I am reading this part, Krisak Praja Party Bengal. It is on page number 155. हम यहाँ मिस्त्री साहब यही समझा रहे थे मगर मैंने सुने कौन है वो बशीरा है ना वही अपना I would go to visual after that. Krisak Praja Party Bengal, it was predominantly a Muslim secular organization. It grew out of the peasantry fight for agrarian rights in Bengal. And I have to add that Krisak Praja Party of Bengal, led by Fazlul Haq, the first Prime Minister in the interim government of Bengal, which was joined by Dalits as well as Syama Prasad Mukherjee from Hindu Mahasabha, stopped Muslim League, and Muslim League was irrelevant, and Jinnah was not in the scene. The peasantry, Hindu-Muslim peasantry in Bengal rejected Muslim League and elected Praja Krisak Party, and it was Congress which betrayed, despite the opposition from Netaji Subhash Chandra Bose. Subhash Chandra Bose wanted to sustain Praja Krisak Party and Fazlul Haq government, but Congress got Fazlul Haq out of power and installed a Muslim League government led by Najibullah, which followed by Suhrawardi government. Now, I am reading from Muslims Against Partition. Krisak Praja Party Bengal. It was predominantly a Muslim secular organization. It grew out of the peasantry's fight for agrarian rights in Bengal, and this fight
spans from the period of Sannyasi Vidrah. It was not Sannyasi Vidrah. It was the insurrection by Bengal peasantry, Bahujan Samaj, consisting of SC, ST, OBC and Muslim peasantry, and as well as the Baul, Fakir, Peer, Sant and Sadhu, the holy people, irrespective of identities. It was not a Hindutva movement, mind you. It was the agrarian movement, Indigo revolt again, and Santhal rebellion and Munna rebellion. This formed this Krisak Praja Party, Bengal. It was predominantly a Muslim secular organization. It grew out of the peasantry's fight for agrarian rights in Bengal, specifically land reforms. Its goal was agrarian revolution through parliamentary and constitutional methods. It was ideologically a communist party. If I exaggerate, this party did well at the polls in 1937 and routed Muslim League in Bengal. Krisak Praja Party Bengal did well at the polls in 1937 and routed Muslim League in Bengal, and Muslim League was irrelevant countrywide due to Fazlul Haq and his Praja Krisak Party in Bengal. Its leader Fazlul Haq became premier of a coalition in Bengal. Though he ditched the party later, the main plank of the party, Praja Party, was the abolition of landlordism. It was against Jamidari, and Congress had to sustain the Jamidari. And and I have to add 1905 Bongo Bongo Andolan was with the agenda to sustain Jamidaris. The leaders of Bengal politics belonged to the Jamidari and they sustained their Jamidaris with this movement, Bongo Bongo Virodi movement, and later they supported the partition of Bengal, partition of India, voting in West Bengal for partition with thumping majority, while the Muslim majority East Bengal rejected partition of India by thumping majority. This hegemony did not oppose the Silat going to Assam before Bongo Bongo, and there was a movement led by father of dramatist Vibhas Chakraborty, Vinod Bihari Chakraborty. Bengal and Bengal leaders did not support him, and the Hindu majority Silat was later included in East Bengal, and the Hindu majority Faridpur, Khulna, Barisal, Patna, Rajshahi, Jaisur was included in East Pakistan, and the Bengali hegemony sustained their Jamidaris in Malda, Murshidabad and other Muslim dominated areas which were sustained in Bengal in the best interest of their Jamidaris. And in return, the Hindu dominated areas in East Bengal were excluded, and our people have to suffer. The refugees have to suffer. Entire scheduled caste population which joined Praja Krisak Party, which supported Fazlul Haq and Netaji and Jogendranath Mandal,
were ejected out of Bengal and ejected out of West Bengal and scattered country-wide, and they have been degenerated, they have been deprived of land rights, civic rights, human rights, citizenship, voting rights, and everything. They are not allowed to speak. They cannot raise their voice. They cannot put up their demands. They have not their mother tongue. They do not enjoy reservation despite being scheduled caste. The Namasutra community, with which support Dr. B.R. Ambedkar joined the Constituent Assembly, and he drafted Indian Constitution with the provision of reservation. And ironically, those people who elected Baba Sahib B.R. Ambedkar to the Constituent Assembly, they are deprived of reservation, and our people are fighting countrywide, and the refugee movement continued raising the demand for fundamental rights of mother tongue, citizenship, civic and human rights, reservation and land rights. And ironically, the RSS, the people who are responsible for this flight, this degeneration, this displacement, the Grand Hindutva Alliance, which is responsible for the Holocaust, the transfer of power, they have captured our dais. We can see Rajnath Singh, Gadkari and other RSS personalities loitering on refugee forums, and hence I support the cause of refugees, and I would do anything, and I would not oppose their movement because I support their cause, I support their demands, but I may not join those forces which partitioned India and which continue to partition India. But I understand the minority psyche, I understand the plight of Indian Muslims, the plight of Indian Sikhs, the plight of Buddhists, the plight of minorities irrespective of identities, because I also belong to a minority group resettled in Uttarakhand. We have 36 colonies there, but in Rajasthan there are every refugee inhabitation. In Kota, Jodhpur, there are 3 or 4 colonies in Uttar Pradesh, except Pilibhit. Everywhere 2, 3 or 1 colony is the refugee population. Only in Dandakaran and in Chhattisgarh and Odisha and Maharashtra there are large chunks of refugee colonies, and they are deprived. And recently the Chhattisgarh people have demonstrated before the State Assembly, and the BJP government has assured to restore their fundamental rights of mother tongue, land rights and other demands, and they created this crisis and they have to reverse their decision, and RSS is supporting the cause of citizenship of Hindu refugees only. Our people perhaps would get citizenship, would get land right, and perhaps reservation for vote bank equation there, and I am not against it because I belong to these communities, to the refugees, but I cannot join the movement as long as
the RSS opts for fascism, for ethnic cleansing of non-Hindus and persecute the Muslims in India, and the event like Gujarat genocide and Babri mosque demolition, Sikh genocide continues. I cannot share the dais. I am sorry, my people. You may brand me anti-refugee, anti-Hindu. I don't care. And I understand the psyche. I understand the subhuman status. I understand the status of a deprived community, because I stand deprived. I have no status at all. I have no identity. I have no recognition even after 4 decades of writing, activism and journalism. Now, I have to explain, because it is only a brief discussion and it has not got the detail, but it has proved my point. It was, and I read from Muslims Against Partition by Shamsul Islam. Hello? It was one of the major participants in Azad Muslim Conference of 1940 in Delhi. Abdullah Altafi of the Bengal Krisak Praja Party, supporting the resolution against Pakistan and India and Muslim League's scheme of Pakistan, declared that the Muslims of the province were totally opposed to the scheme of the partition, which was determined to the political and economic interests of the Muslims. The speaker expressed the apprehension that the division of country instead of solving the communal problem would further aggravate it. He declared that according to his party, whole of India was wholly our path land, and the whole conception of Pakistan was unholy and designed to perpetuate India's slavery. And I should read something from about मुसलमान पे भरोसा नहीं करता बेटा, ये बात नहीं बजाना। देखो ना, सारा शहर जानता है कि हलीम भाई पाकिस्तान चले गए, और तुम मुझसे छुपा रहे हो अपने हम से, अपने फूफा से, अपने ससुर से। ससुर बाप की तरह होता है बेटा। Okay, I think it is enough. Please read the book, because it is a video talk. I have to conclude and I have to include some visuals also. It is a must reading, a very good reading, and I endorse strongly this book, Muslims Against Partition by Shamsul Islam. Please read it. हो गया मियां, आटाने में जाना है तो पाकिस्तान जाओ, पाकिस्तान। हिंदुस्तान पाकिस्तान करना है तो तानाजी दो तो लीडरी करो, लीडरी। I have discussed Garam Hawa, and I would include this part. It is perhaps you would see Sanjana Kapoor. Jennifer Kendall. मयूर साहिबा, मैं वाकई शर्मिंदा हूँ। मयूर साहब के इतने एहसानात हैं मुझ पर। जरूरत हो दोबारा बन सकते हैं लाला जी, लेकिन ये सब अच्छा नहीं लगता। सारा कारोबार चौपट हो गया, नहीं तो खैर आपने सही फरमाया, रामपुरी आप लोगों के लिए सबसे महफूज जगह होगी। हम सब वहीं पहुंचने की कोशिश करेंगे। आइए
आइए, मुझे कुछ रुपयों की जरूरत थी। फिरंगियों के लिए तुम खतरा नहीं उठा सकते लाला जी। हमने उनका एक चिट्ठी लिखी दो। किसको? उनका चिट्ठी चिट्ठी कौन गुजरात राम के घर बिठा लिए हैं। जेनिफर कैंडल एंड संजना कपूर इन द फ्रेम। अंग्रेजी में लिखियो, उनका अंग्रेजी आवत है। आजो आजो क्यों आजो, पूछना हुई तुमका। सीता जी के वरदान है। हाँ, Sanjana was so beautiful. I was a MA previous student and I fell in love with first sight. It is Sanjana Kapoor. सीता जी की बहुत सेवा की है, कौनो तना की तकलीफ नहीं हो जाए। क्यों गांठ पर के अंजी में लिखी है। तब सीता जी खुश होती वरदान दिए कि जाओ कलयुग मां तुम लोग फिरंगन बनी हो और हिंदुस्तान मां तुम्हारा राज है। बस यही से तुम्हारा राज चली रहा है। लिख लिख, अंग्रेजी में लिख। हम जावेद खान हैं, नवाब साहब से तलाशी लेने के लिए भेजा है। दरवाजा खोलिए, खोलिए दरवाजा। घर वालों से कहिए कि थोड़े दिन हो जाए। चलो कोई भरोसा नहीं। चल बेटी, चल चल समझिए, खुदा समझे। जाको राखे साइया, मार सके ना कोई। याद रख, मेरे मासूम की निगरानी में है तेरा यार। मेरे मासूम की निगरानी में है तेरा यार। And just see this song in Komal Gandhar. It was sung by Devbrata Vishwas, George Vishwas. I would be including only visual.
and remembering partition in Komalganjar. কথাটা বোধহয় নিশ্চিন্তি আমার ঠাকুমা বলতেন সেই নিশ্চিন্তি বোধহয় আর আমরা ফিরে পাবো না It is the general psyche. আমরা যেন কেমন বাইরের লোক হয়ে গেছি আপনার মনে হয় না দেশের কথা ভাবলেই মনে পড়ে সেই জল আর স্বপ্ন সকালবেলা মা চান করে সূর্যপুত্র করাতে নিয়ে যেতেন সেখানে কত হাঁটতাম চলুন হাঁটবেন চলো ওই পারি আমার দেশের পারি ওই যে ঘরগুলো দেখা যাচ্ছে এত কাছে অথচ কোনদিন আমি ওখানে পৌঁছতে পারবো না ওটা বিদেশ যখন তুমি বললে ও বাড়ি কোথাও তোমার দেশের বাড়ি তখন আমি কি করছিলাম জানো নিজের বাড়িটা খুঁজে বার করবার চেষ্টা করছিলাম কারণ কোথাও না ঠিক ওই বাড়ি আমার দেশের বাড়ি যে রেল লাইনের উপরে আমরা দাঁড়িয়েছিলাম কলকাতা থেকে ফেরার সময় ঠিক ওইখানে ট্রেন থেকে নামতাম স্টিমার থাকতে দাঁড়িয়ে ওপারে নিত মা অপেক্ষা করে থাকতেন ওখানে দাঁড়িয়ে একটা মজার কথা মনে হলো ওই রেল লাইনটা তখন ছিল একটা যোগ চিহ্ন আর এখন কেমন যেন বিয়োগ চিহ্ন হয়ে গেছে ওখানে দেশটা কেটে টুকরো হয়ে গেছে সত্যি আমাদের বাংলাদেশটা যে কি হয়ে গেল তুমি সেদিন বললে আমি অকারণ রুক্ষ আমি কোনো বন্ধু পাবো না কিন্তু জানো আমি সবসময় এমন ছিলাম না এমন একদিন ছিল যেদিন পদ্মার ওপারে বসে অল্প অল্প 7 ঘন্টার শব্দ ভেসে আসতো আকাশের মেঘগুলো মুহূর্তে মুহূর্তে রং বদলাতো This film was directed by Ritik Ghatak and it was made in 1961. Ritik made Megha Agatara in 1960, Komal Gandhar in 1961 and then Suvarna Rekha in 1962. এইভাবে শেষ হয়ে যাওয়াটা কি উচিত সেদিন থেকে আমি কেমন যেন হয়ে গেলাম কি ভীষণ একা হয়ে গেছি তুমি জানো না ভিগো আমিও বড় একা কি হলো অনসুয়া This is the degeneration, this is the plight of refugees, this is the story of deprived aborigine Indian mass, the ejected population, the transferred demography, the subhumanized humanity in this geopolitics. This is the plight of Bengali refugees. This is the plight of Sikh refugees.
the Sindhi refugees, the Tamil refugees, the refugees worldwide. This is the tragedy of Ireland. The Syrian refugees, the refugee influx worldwide, and this is the buffer scene. This is the buffer scene, the heart-rendering, penetrating heart. This sword here, India partitioned and divided. And it is about refugee influx. 36 hours after she left Chittagong, the Clan McNair docks in Calcutta. On board, 119 men, women and children of 17 different nationalities. 33 of the passengers are British. It must have been a hot and very sweaty voyage. The Clan McNair is only 10,000 tons and only has sufficient cabins for its 30 to 40 crew. There was fire, there was bombing, there was shooting. Although actually we were very safe in our convent as long as we stayed on the bottom floor. We had about 50 orphans to look after. A number of people came into for refuge, for shelter. You weren't bothered by the Pakistani troops at all? Oh no, not at all. Actually some military came to examine. And it was the result, the genocide in Bangladesh, and the refugee influx continued. पाकिस्तानी के इंतजाम का वक्त आ पहुंचा है। भारतीय हुक्मरान शुरू से पाकिस्तान की वजूद से नफरत करते रहे हैं और मुसलमानों की इबादा आजाद ममलिकत को उन्होंने कभी दिल से तस्लीम ही नहीं किया। पाकिस्तान के 10 करोड़ अवाम जिनके दिल की धड़कन में ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह की सदा गूंज रही है, उस वक्त तक चैन से नहीं बैठेंगे जब तक दुश्मनी की तो हमेशा के लिए खामोश न हो जाए। हिंदुस्तानी हुक्मरान शायद अभी नहीं जानते कि उन्होंने This hatred, this war, this civil war is the result of partition, the transfer of power in 1947, the transfer of democracy in 1947. It is the impact, the ultimate impact. मेरे अंदर आगे बढ़े और दुश्मन का मुकाबला करे। खुदा हमारा आमीन बनना करके आमीन। It is an infinite war, infinite Indo-Pak war, and it is the basis of our blind nationalism, the Holocaust, the continuous partition, the continuous Holocaust, the politics of Hindutva, the phenomenon of blind nationalism. आज 16 दिसंबर के हवाले से सकूत ढाका का दिन है। ये पाकिस्तान की तारीख का एक इंतहाई तकलीफ दे दिन भी है। पूरी कौम, पूरी मुसलमान मिल्लत उस दिन रोई और उस दिन हमारे नापाक दुश्मन को ये मौका मिला वो ये दावा कर सके कि उसने मुसलमानों पाकिस्तानी वर्जन मुसलमानों ने हिंदुस्तान पर की है उसका It was the Pakistani version and now it is the Bangladeshi version.
বাংলায় মুঘল শাসন প্রতিষ্ঠার পর থেকে বিভিন্ন সময়ে বিভিন্ন সুবাদার এই অঞ্চলে শাসন পরিচালনা করতেন। 1740-এ সুবাদার সরফরাজ খানের অযোগ্যতার সুযোগে বিহারের শাসক আলীবর্দী খান বাংলার মসনদ দখল করেন। তার মৃত্যুর পর আলীবর্দীর দৌহিত্র সিরাজউদ্দৌলা বাংলা, বিহার ও উড়িষ্যার নবাব হিসাবে ক্ষমতার উত্তরাধিকারী হন। সদ্য কৈশোর পেরোনো তরুণ এই নবাবের সরলতা, রাষ্ট্র পরিচালনার অনভিজ্ঞতা আর তার পারিষদদের গোপন শত্রুতাকে পুঁজি করে ইংরেজরা দখল করে নেয় বাংলার মসনদ। 1757-র 23শে জুন ভাগীরথী নদীর তীরে পলাশীর প্রান্তরে অনিবার্য এক যুদ্ধে সেনাপতি মির্জা আফরের বিশ্বাসঘাতকতায় ছোট্ট ইংরেজ সেনা লর্ড ক্লাইভের বাহিনীর কাছে পরাজিত ও নিহত হন বাংলার শেষ স্বাধীন নবাব সিরাজউদ্দৌলা। আর এই ঘটনার মধ্য দিয়েই 200 বছরের জন্য পরাধীনতার আধারে ডুবে যায় বাংলা সহ গোটা ভারতবর্ষ। ভারতবর্ষের স্বাধীনতা সংগ্রামের ইতিহাস ব্যাপক ও বৈচিত্র্যময়। এই সংগ্রামে এমন কিছু ব্যক্তি ছিলেন যাদের কথা না বললেই নয়। মহাত্মা গান্ধী তাদের অন্যতম। তিনি চাইছিলেন না ভারত ভেঙে The struggle for freedom is the joint legacy of Bangladesh, India and Pakistan across the border, irrespective of identities, and we reject this. And it is suicidal. ভারত ভাগ ঠেকাতে 18 দিন আলোচনা চালান তারা, কিন্তু মুসলিম লীগের নেতারা একটি আলাদা রাষ্ট্রের ব্যাপারে অনড় থাকেন। এরকম অবস্থায় 1946-এর মার্চে তৎকালীন ব্রিটিশ সরকারের ক্ষমতাসীন দল লেবার পার্টির প্রতিনিধিরা দিল্লিতে আসেন ভারতের স্বাধীনতার ব্যাপারে আলোচনা করতে। তারা গান্ধী, জিন্না সহ বড় বড় নেতাদের সাথে আলোচনা চালান। এই ধারাবাহিকতায় সিমলায় ডাকা হয় ঐতিহাসিক স্বাধীনতা সম্মেলনের। মৌলানা আবুল কালাম আজাদ, জওহরলাল নেহেরু, আব্দুল গফফর খান, সর্দার বল্লভভাই প্যাটেলের মতো বাঘা বাঘা নেতারা সেখানে স্বাধীনতার রূপরেখা নিয়ে চুলচেরা বিশ্লেষণ করে একটি অন্তর্বর্তী সরকারের গঠনের সিদ্ধান্ত নেন। কিন্তু সেখানেও কংগ্রেস ও মুসলিম লীগ নেতারা এক হতে পারেননি। ফলে 12ই মে ওই বৈঠক ভেঙে যায়। 16ই আগস্ট মুসলিম লীগ নেতা কায়েদে আজম অন্তর্বর্তী সরকার গঠন প্রতিরোধে ডাইরেক্ট অ্যাকশন ডে ঘোষণা করেন। কংগ্রেস এই কর্মসূচি প্রতিহত করার ঘোষণা দিলে পরিস্থিতি সহিংস হয়ে ওঠে। হিন্দু মুসলমানের মধ্যে ভয়াবহ এক সাম্প্রদায়িক দাঙ্গা কলকাতায় শুরু হয়ে ছড়িয়ে পড়ে নোয়াখালী সহ বাংলার প্রত্যন্ত অঞ্চলে। ছড়িয়ে পড়ে দাঙ্গা থামাতে গান্ধীজি প্রথমে অনশন, তারপর দেশের বিভিন্ন প্রান্ত সফর করতে শুরু করেন। তিনি যান নোয়াখালীতে, সবাইকে বোঝাতে চেষ্টা করেন হিন্দু মুসলিম ভাই ভাই এই দাঙ্গায়। Gandhi was in Noakhali and Kolkata during direct action, and power was being bargained, shared, and it was conspiracy accomplished in New Delhi. দ্বিতীয় মহাযুদ্ধের কারণে দ্রুত পাল্টাতে থাকে বৈশ্বিক রাজনীতির প্রেক্ষাপট। 1945-এর আগস্টে জাপানের হিরোশিমা ও নাগাসাকি শহরে মার্কিন বাহিনীর পারমাণবিক বোমা নিক্ষেপের প্রতিক্রিয়া যুদ্ধের বিরুদ্ধে ফুঁসে ওঠে সারা দুনিয়া। এরই মাঝে 22শে মার্চ 1947-এ ভারতের ভাইসরয় লর্ড মাউন্টব্যাটেন গান্ধীকে তার সরকারি বাসায় আমন্ত্রণ জানান। সেখানে তিনি তাকে জানিয়ে দেন ভারতবর্ষকে 2 ভাগে বিভক্ত করে স্বাধীন করে দিতে যাচ্ছেন তারা। গান্ধীজি তীব্র বিরোধিতা করেন। কংগ্রেসও এর বিরুদ্ধে গান্ধী opposed partition. এড়াতে শেষ পর্যন্ত বাংলাদেশ কনফার্মস দাবি মেনে নিয়ে ভারত ভাগের ব্যাপারে একমত হয়।
Congress was in haste to have the power, and Congress agreed to petition the cabinet proposals, and in protest Gandhi left Delhi and reached Kolkata and Noakhali. Gandhi was assassinated শতাধিক বছর ধরে চলা সশস্ত্র ও even মুখে before the partition, আন্তর্জাতিক প্রেক্ষাপটে and Nathuram Godse only জন্ম হয়। killed him, but he was killed by the Grand Alliance of Hindu. পাকিস্তানের 7 কোটি মানুষ ভেবেছিল পশ্চিম পাকিস্তানের নেতৃত্বাধীন শাসনে তারা মুসলিম পরিচয় সমুন্নত রেখে সুখ শান্তি ও সমৃদ্ধির মধ্যে বসবাস করতে পারবে। And Bangladesh suffered most বালি ঢেলে দেয় for this. পাকিস্তানি শাসক চক্র। Those who were stranded in East Bengal, they suffered it in 1971, and they suffered from the violence, unprecedented violence, and Holocaust even today. And those who were ejected out of East Bengal, they suffer পূর্ব বাংলার প্রতিনিধি ফজলুর রহমান still today from the partition, and they are deprived of everything, and they have to be subordinated to the ruling hegemony to raise their justified demands. মৌলভী তমিজউদ্দিন খান এই দাবি নাকচ করে দেন। এই ঘটনার প্রতিবাদে গোটা বাংলা ফুঁসে ওঠে। I would conclude as soon as 11ই মার্চ পূর্ব বাংলার সর্বত্র ধর্মঘট। ধর্মঘটিতে দমনে পুলিশ 144 ধারা জারি করে এবং ঢাকা বিশ্ববিদ্যালয়ের আন্দোলনরত ছাত্রদের লাঠিচার্জ ও ব্যাপক ধরপাকড় করলে পরিস্থিতি আরো উত্তপ্ত হয়ে ওঠে। এই অবস্থায় পূর্ব পাকিস্তানের মুখ্যমন্ত্রী খাজা নাজিমউদ্দিন আন্দোলনকারীদের সাথে 8 দফার এক চুক্তি স্বাক্ষর করেন, যাতে বলা হয় উর্দুর পাশাপাশি বাংলাও রাষ্ট্রভাষার মর্যাদা পাবে। কিন্তু পূর্ব পাকিস্তান সফরে এসে 1948-এর 21 ও 24শে মার্চ আলাদা আলাদা সভায় পাকিস্তানের গভর্নর জেনারেল কায়েদে আজম জিন্নাহ এই চুক্তির প্রতি বৃদ্ধাঙ্গুলি প্রদর্শন করে বলেন, উর্দু একমাত্র উর্দুই হবে পাকিস্তানের রাষ্ট্রভাষা। এতে আগুনের মতো দ্রুত ভাষা আন্দোলন ছড়িয়ে পড়ে সারা বাংলায়। এর মধ্যে পাকিস্তানের প্রধানমন্ত্রী লিয়াকত আলী আততায়ী গুলিতে নিহত হলে খাজা নাজিমউদ্দিন হন পাকিস্তানের প্রধানমন্ত্রী। 1952-র 27শে জানুয়ারি ঢাকা সফরে এসে তিনিও জিন্নাহর প্রতিধ্বনি করে বলেন, উর্দুই হবে পাকিস্তানের রাষ্ট্রভাষা। এবার ধৈর্যের বাঁধ ভাঙে বাঙালির। 4 ফেব্রুয়ারি সারা পূর্ব পাকিস্তানে ধর্মঘট পালন করা হয়। চলতে থাকে লাগাতার আন্দোলন। 20 ফেব্রুয়ারি ছিল প্রাদেশিক ব্যবস্থাপক সভার বাজেট অধিবেশন। এই অধিবেশনকে কেন্দ্র করে সব সভা সমাবেশ মিছিল নিষিদ্ধ করে 144 ভাষা আন্দোলন আন্দোলনকারীরা ভাষার দাবি বাস্তবায়নে এই কারফিউ ভাঙার সিদ্ধান্ত নেন। সেই মোতাবেক 52 21 ফেব্রুয়ারি দুপুরে আন্দোলনকারীরা ঢাকা বিশ্ববিদ্যালয় এলাকা থেকে মিছিল করে পরিষদ ভবনের দিকে অগ্রসর হতে থাকে। And we know the rest of the history. It is we have no time. We have no time, and I have to conclude it. Sorry, just I would include only this a brief speech, a brief clipping of Sheikh Mujibur Rahman. দুঃখ ভারাক্রান্ত মন নিয়ে আপনাদের সামনে হাজির হয়েছি। আপনারা সবই জানেন এবং বোঝেন আমরা আমাদের জীবন দিয়ে চেষ্টা করেছি, কিন্তু দুঃখের বিষয় আজ ঢাকা, চট্টগ্রাম, খুলনা, রাজশাহী, রংপুরে আমার ভাইয়ের রক্তে রাজপথ রঞ্জিত হয়েছে। আজ
বাংলার মানুষ মুক্তি চায়, বাংলার মানুষ বাঁচতে চায়, বাংলার মানুষ তারা আত অধিকার চায়। কি অন্যায় করেছিলাম নির্বাচনের পরে বাংলাদেশের মানুষ সম্পূর্ণভাবে আমাকে আওয়ামী লীগকে ভোট দেন। আমাদের ন্যাশনাল অ্যাসেম্বলি বসবে, আমরা সেখানে Sorry, I cannot continue.